Ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndi ine Romeo Umali ni mzangayu Lenly Mponda. Kumapoyamba nayi mitu yake. President Mutharika wafika mboma la Mangochi kuchokera mu mzinda wa Blantyre kumene amagwira ntchito zina za boma. World Bank yalonjeza kuti ipereka $45 million ku boma la Malawi kuti agulire chakudya cha anthu 4 million amene akhudzika ndi njala chaka chino. Mulipoti lathu lapadera, MBC ikubweretsa poyera kampani ina mu mzinda wa Lilongwe yomwe ikugwiritsa ntchito katundu wopangira zakumwa oti anatha mphamvu yake. Mu nkhani yathu yoyamba, President Professor Arthur Peter Mutharika wafika mboma la Mangochi kuchokera mu mzinda wa Blantyre kumene amagwira ntchito zina za boma. Anthu ochuluka kuphatikizapo mafumu, bwana mkubwa wa boma la Mangochi a Dave Chigwenembe komanso akuluakulu a khonsolo ya tauni ya Mangochi ndi amene analandira mtsogoleri wa dziko linoyu pa Mangochi roundabout. Professor Mutharika anachoka mboma la Mangochi la Mulungu lapitali wakhala nawo pamwambo wa chikondwerero cha mulakho alomwe kwa achonde mboma la Mulanje. Ndipo mu mzinda wa Blantyre, President Mutharika anatsogolera mwambo olumbiritsa wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana, nduna ya zaulimi a Rosa Fachi Mbilizi komanso nduna ya zamalonda, makampani ndi zokopa alendo a George Partridge. President Mutharika anachitanso zokambirana ndi nduna ya boma la dziko la Scotland pa nkhani yolimbikitsa ubale wa dziko la Malawi ndi Scotland. Nduna yona zachuma a Joseph Mwanamveka yati banki yaikulu pa dziko lonse lapansi ilapereka $45 million zoti boma ligulire chakudya kwa anthu 4 million amene akhudzika ndi njala chaka chino. Mwanamveka alankhula izi pa msonkhano wolemba nkhani ku Lilongwe pamene amawadziwitsa zimene akukambirana ndi bungwe la IMF komanso a World Bank masiku apitawa. Austin Fukula ali ndi ripoti. Mwanamveka ari kuphatikiza pa ndalama zomwe World Bank ipereke nalo boma la China lati lithandiza ndi $3 million zogulira mpunga. Iwo aonjeza kunena kuti nalo bungwe la International Fund for Agricultural Development IFAD lipereka ndalama zonga zomwezi zogulira chakudya cha anthu omwe akhudzika ndi njala chaka chino. Twatilembera apanga confirm kuti tilandira 45 million. Komanso madona zena bentakamba nawo ngati African Development Bank atuza kuti atipasa ndalama. Maboma ena ngati China anakuti atipasa $3 million kuti tigule yogula imene agula chakudya kweni mpunga. Komanso atikhululukira ngongoli $20 million kuti imene sitilipira aso yayi imene anangotipasa. Pazamkumano ndi bungwe la IMF, nduna ya zachumayi yati bungweli ladzipereka kuthandiza Malawi kubwezeretsa chuma mchimake. Mwanamveka atsutsa kuti mmene akumana ndi IMF ndiye kuti ndalama ya dziko lino ayichepetsa mphamvu zake. Tapita kwa IMF World Bank tinakhala pasi ndi kukambirana. Tagwizana kuti tikonze nkhani ya ma reserves athu kapena exchange si devaluation. Chifukwa tahesabu kumbuyo uku tapanga devalue mapeto kwake kwa chaingogwabe. Komanso kusiyanisa kwa rate ya mabank ndi rate ya ku black market ipezeka kuti kulirabe. Ndeta kambiana kuti tigwiseso ntchito zina zomwe tingathe kugwirisa kuti kusiyana kumeneku kuchepere. Pakadali pano Mwanamveka ati ndizodandaulitsa kuti ngongole zomwe dziko lino lili nazo zakwera kufika pa 21.6 trillion kwacha kuchoka pa 4.1 trillion kwacha mchaka cha 2020. Apa ati boma lilengeza posachedwapa ndondomeko zoti lichepetse kuonongeka kwa ndalama za boma. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Pakadali pano nduna ya zamalimidwe, ulimi wa mthirira ndi chitukuko cha madzi a Rosa Mbilizi yati boma lipitiriza kuthandiza alimi ang'onoang'ono pofuna kuti mdziko muno muzikhala chakudya chokwanira ndipo posachedwapa boma liyamba kugawa zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Mbilizi amalankhula izi ku sukulu ya primary ya Kalumbu mboma la Lilongwe kwa mfumu yaikulu Kalumbu kumene amakhazikitsa ntchito yogawa zipangizo za ngongole.
Mayeso Chikhadzula ali ndi zambiri mu ripoti ili. Pozindikira kuti kuchepa kwa zokolola tikupitirira kukhala vuto m'dziko la Malawi, alimi ang'onoang'ono akulilongwe adamvana zogwirana manja ndi kuyamba kusonkherana ndalama zogulira zipangizo za ulimi kuphatikizapo mbewu ndinso fetereza kudzera ku njira ya resource mobilization ncholinga chota dziko la zinthu zambiri. Ichi nchifukwa chake alimiwa akwanitsa kusonkherana 7.1 biliyoni kwacha zomwe ziwathandiza kugulira zipangizo za ulimi ku kampani zovomerezeka kusatiza nyengo m'misika. Mawu ake nduna za malimidwe, ulimi wothirira ndi chitukuko cha madzi aloza fa chimbirizi omwe anayamba ayendera kaye katundu osiyanasiyana mwa makampani amaonetsa omwe kuphatikizapo a One Acre Fund komanso kampani zogulitsa fetereza andeni zosangalatsa kuona kuti okha alimi aganiza osonkha ndalama yogulira zipangizo za ulimi kuti azitokolola zinthu zambiri akalima. Pamenepa fa chimbirizi atsimizira alimiwa kuti boma liwathandizira kuti akwanitse kukolola zinthu zochuluka ncholinga choti m'dziko muno muzikhala chakudya chokwanira. Mwazina ambirizi alangiza makampani ogulitsa mbewu kuti alingalire zofewetsako mitengo ya mbewu zomwe amagulitsa kwa alimiwa. Iwo anatsimikiziranso alimi m'dziko muno kuti posachedwapa boma liyamba kugawa zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Zokonzekerazi ife tikukonzekera kwambiri ndipo ziperekedwa komanso ndinene kuti ndondomeko yake ikhala yoyenera kuyambira magulidwe a fetereza ndi mbewu ndi kaperekedwe kwa alimi woyenerera alandira ndipo alandiradi. Ntchito imeneyi imene apanga alimi akunoko kulilongwe dede ndiyo yodabwitsa. In fact imene amandiuza kuti ndibwere ndizakhale nawo pamwambo umene nafunsa kangapo kuti mukuti ndalama ndizingati 7 billion asonkha okha alimi. Ndi chinthu cha mtengo wapatali. Nyengo ino ndi nyengo yowawa kwambiri. Munthu kuti utenge ndalama zapadera kumasunga alimi wazipereka. Ndeni ntchito yofunika kwambiri chifukwa azikusonyeza kuti alimi amene wawa chaka chinocho akolola ndithu moyenerera. Ndiye ndi zinthu zokuti ifeyo ngati unduna wa zamalimidwe tikuyenera tilimbikire kwambiri. Mkulu wa bungwe la One Acre Fund lomwe ndi limodzi mwa mabungwe omwe agwira ntchito limodzi ndi alimiwa Alavu Mtsitsi ati bungwe lawo lipitiriza kugwirana manja ndi boma pothandiza alimiwa kuti azikwanitsa kukolola zinthu zambiri m'dziko muno. Ife utenga wathu ndo wafupi kwambiri kuti One Acre Fund timayika alimi patsogolo. Chotere kuti chilichonse chimene timachita ku One Acre Fund timafuna kuti mulimi akhale patsogolo ndipo apindule. Ife tikulonjeza kuti tigwira ntchito ndi boma kulithandizira kuti m'dziko muno mukhale chakudya chokwanira mu ntchito za zingapo zimene timagwira. Ntchito yayikulu imene tabwera pano ndi yogawa mbewu ndi fetereza ndi zipangizo zina za ulimi pa ngongole. Ntchito zina zimene tikugwira mothandizana ndi boma ndizoonetsa kuti nthaka ibwerere mchimake, tibwezeretse chonde mthaka komanso kuti alimi akamapanga ulimi wawo akwanitse kupindula. Ntchito yomwe alimi akulilongwe amachita pansi pa khonsolo ya Lilongwe ya resource mobilization pomwe amasonkha ndalama ndi kumagula zipangizo za ulimi idayamba mchaka cha 2009 ndipo ikupindulira alimi oposa 40,000 ndipo ikombezeranso kufalikira maboma ena a m'dziko muno. Ntchito ya chaka chino ayikhazikitsa ndi mutu woti kulimbikitsa kuzidalira pakati pa alimi pokhala ndi chakudya chokwanira komanso kukhala kuzidalira pa chuma. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Kazembe watsopano wa bungwe la European Union kuno ku Malawi a Daniel Aristi ati iwo apitiriza kulimbikitsa ubale pakati pa bungwe la EU ndi dziko la Malawi umene ukhale ukulowa chaka cha 50 chiukhazikitsireni. Polankhula ku msonkhano wake woyamba ndi olemba nkhani, Kazembeyu anati akufunitsitsa kuti alimbikitse chitukuko chimene chinayamba kale kuphatikizapo ntchito za mphamvu za magetsi, maphunziro, ntchito za mtengatenga ndi zina zambiri. Nayu Miriam Kaliza ni nkhani yonse. Pa msonkhanowu Kazembeyo analongosola kuti bungwe la EU lagwiritsa ntchito ndalama zosachepera 400 million pounds mu ntchito zokhudza mphamvu za magetsi kuti anthu ambiri azitha kupeza magetsi otsika mtengo komanso azisamalira chilengedwe, ndipo ndalama zosachepera 100 million pounds zomwe zakhala zikupita ku mapulogalamu othandiza mabizinesi ang'onoang'ono makamaka omwe amayendetsedwa ndi amayi. Poyankhula za mavuto azachuma omwe dziko la Malawi likukumana nawo, a Aristi anati ali ndi chiyembekezo kuti zinthu zikhala bwino chifukwa boma la Malawi layamba kale kukumana ndi mabungwe othandiza pachuma ngati International Monetary Fund IMF zomwe akuti ndi zabwino. Kazembeyu anapitirira kuthokoza Malawi chifukwa chochita chisankho cha mtendere ndi cha dongosolo chomwe chinachitika
chomwe chinachitika pa 16 seputembala, ndipo anati anthu awo omwe amayang'anira zisankho adapereka ripoti labwino kwambiri la mmene zisankhozo zinayendera. Kazembeyu anakambanso zakufunika kwa atolankhani ponena kuti atolankhani ndi ofunika kwambiri poteteza demokrasi komanso kuongolera ntchito zina zaboma. Poyankhula m'malo mwa atolankhani wapampando wa bungwe la atolankhani la Misa Malawi, Gordon Matonga anati msonkhanowu ndi ofunika kwambiri chifukwa ulimbikitsa ubale wapakati pa atolankhani ndi abwenzi achitukuko. Ndikofunikira kwambiri kuti mabungwe amene amagwira ntchito ndi atolankhani pafupi tizikumana ndikukambitsana kuti kodi ubale wathu ndingamatukule bwanji. Anthu kawiri amonangana atolankhani timadziwa china chilichonse chimene chikuchitika, komano choona chake nchokuti ngati ife atolankhani timayenera kuti tiziphunzitsidwanso ndi anthu amene ali ndi nkhani zimene afuna kuti anthu adziwe. Ndeti amakumana chonchi pamene timatha kumvetsetsa bwinobwino kuti kodi mfundo zimene ayiyo afuna kupereka ku dziko ndi zoti chani, komanso mafunso amene tinawo ngati ife atolankhani angatithandize bwanji kuti tipeze mayankho. Nde kukumana kwa lero unalinso mwayi kuti ifeyo timve zimene ayiyo akonzera dziko, komanso tiafunse mafunso mocheza, komanso pena formale kuwafunsa kuti kodi mapulogalamu awo ndotani. Ndiyamikire kwambiri bungwe la EU kwa zaka zambiri lathandiza kutukula atolankhani Malawi kuno, akhala opereka maphunziro a atolankhani komanso mapereka even mphoto kwa atolankhani amene achita bwino mu atolankhani wawo. Nde izi zathandiza kuti atolankhani zipita pasogolo, ndikukhulupirira kuti zikhala zokupitirira pamene EU upitirira kugwira ntchito yake Malawi muno. Kazembe Aristi adasinthana ndi Kazembe Rune Skenbach amene nthawi yake idatha kuyambirira kwa chaka chino. Kuchokera kuno ku Lilongwe ndine Miriam Khaliza. Apolisi mu mzinda wa Mzuzu amanga anthu anayi kuphatikizapo mayi ndi ana ake amene akuaganizira kuti anapha a Gerald Chirwa azaka 67 zakubadwa amene ankagwira ntchito ngati oyendetsa kabaza wa njinga ya moto amene adasowa mwezi wa Septemba chaka chino. Elias Mhango walemba ripoti limene akuwerenga ndi Blessings Gondwe. Malingana ndi wachiwiri kwa mneneri wa polisi ya Mzuzu a Cecilia Mfune, mikangano ya mnyumba yokhudzana ndi malo ndi nkhani zakubanja zidachititsa kuti oganiziridwawo apange chiwembu ndi kupha Achirwa ndi kutaya thupi lawo mu nkhalango ya Kaning'ina. Anthu amene tikuwaganizira kuti ndolakwa pa mlanduwa alipo anayi. Mwa atatu mwa iwo ndi akubanja kwa munthu ophedwayo, amene mmodzi ali akazi ake, awiri ali ana ake. Anthu akuoneka kuti anakangana pa nkhani za malo. Nde kusakondweresedwa kwa nkhani za malozo zomwe zinachititsa mkaziyu ndi ana ake kuti apange chiwembu chomupha munthu ameneyo. Mfumu Thula ya mdera lomwe thupi la Gerald Chirwa linapezekera yati ili ndi chisoni chifukwa cha kuphedwa kwa munthu uyu. Iwo atinso chochitika ichi ndi chosautsa komanso chochititsa manyazi, makamaka poona kuti amene watisiyayu anachiridwa chipongwe ndi achibale. Ndakhuzidwa ngati ineyo ndi mzimayi, komanso munthu amene wapanga diru imeneyi mzimayi ndi ana. Ndiye ili malangizo anga kwa Malawi azimayi anzanga tisamatero. Apolisi wa ati oganiziridwawa akuyembekezeka kuyankha mlandu wokupha ndipo akaonekera kubwalo la milandu posachedwapa. Mukuonera nkhani izi kuchokera kuno ku MBC. Tiye tionenso mitu yake. President Mutharika wafika mboma la Mangochi kuchokera mu mzinda wa Blantyre kumene amagwira ntchito zina za boma. World Bank yalonjeza kuti ipereka $45 million ku boma la Malawi kuti agulire chakudya cha anthu 4 million amene akhudzika ndi njala chaka chino. Mulipoti lathu lapadera, MBC ikubweretsa poyera kampani ina mu mzinda wa Lilongwe yomwe ikugwiritsa ntchito katundu wopangira zakumwa oti anatha mphamvu yake. Most termite treatments just kill what you see, but the colony lives on. Sheldrate Foundation works differently. Sheldrate Foundation is a non-repellent termite control solution that uses the termites' own behavior against them. To stop them, you need to exploit their weakness, which is their need to share food. Unlike other termite control solutions, Sheldrate Foundation doesn't kill termites immediately on contact. Instead, it allows them to transfer the insecticide throughout the colony, creating a powerful domino effect that ultimately destroys the entire colony. This is made possible through natural food sharing behavior, or trophallaxis, where termites feed on the treated soil and unknowingly share the treatment with their colony, like a deadly chain reaction.
With its reliable, long-lasting protection, Sheldrake Foundation provides a comprehensive solution for termite control that lasts for years, giving you peace of mind and protecting your investment. Termite control perfected by science. takulandiraniso popitirani nkhani zathu mulipoti lathu lapadera sabata ino mtolankhani wathu Ori Phiri akubweretsa poyera nkhani ya kampani ina imene ikugwiritsa ntchito katundu opangira zakumwa oti anatha mphamvu yake kapena kuti anawonongeka. Chakumwachi chomwe dzina lake ndi Coffees akuti chikupereka chiopsezo ku moyo wa anthu. Pakadali pano zadziwika kuti kampani ya Zamu Investments mu mzinda wa Lilongwe yakhala kugwiritsa ntchito katundu opangira zakumwazi amene anatha mphamvu yake wina mpaka chaka cha 2023 zimene zili zokhudza umoyo wa anthu amene akumamwa chakumwachi. Anthu amagula zakumwa zosiyanasiyana zoziziritsa ukhosi pofuna kuchotsa chibaba komanso pofuna kumva kukoma. Izi sizili chomwechi ndi zakumwa zina pomwe zadziwika kuti makampani ena amapanga zakumwa zina pogwiritsa ntchito katundu wonongeka kapena wotha mphamvu. Ichi ndi chakumwa choziziritsa ukhosi chotchedwa Coffees chomwe anthu ambiri m'madera osiyanasiyana akuti amachikonda. Pa 23 August chaka chino bungwe loona za milingo la Malawi Bureau of Standards MBS linagwira kampani yomwe imapanga chakumwachi ya Zamu Investments ndi zigubu zopangira chakumwachi zokwanira 583 zoonongeka omwe ali malita pafupifupi 11,660. Kampani imagwiritsa ntchito katundu woonongekayo popangira chakumwa cha Coffees komanso china kuti chopatsa mphamvu cha Venom. Bungwe la Malawi Bureau of Standards linagwira kampani ya Zamu Investments mwezi wa August ili ndi zigubuzi, koma mapepala omwe amalembapo masiku omwe katundu ya mupanga zinali mu Novemba, mwezi omwe sunafike. Mapepala ake enieni omwe amakhala pa zigubupa omwe amalembapo za masikuwa anawachotsa ndipo anayikapo ena. Mapepala atsopanowa ndomwe ayikapo okha osonyeza kuti katundu opangira zakumwazi adzatha mphamvu chaka cha 2026 pomwe wina mwa katundu yakuti anali atatha kale mphamvu mchaka cha 2023. Rafael Mpingo ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Malawi Bureau of Standards. Ife Malawi Bureau of Standards tinabwera kunoko ku Zamu Investments Limited monga mwa ntchito yathu. Lero tinabwera ndiye titafika kunoko tapeza kunena kuti anzathu amene wawa amasintha madate ama raw materials amene amagwiritsa ntchito kupanga zokumwa zoziziritsa ukhosi. Amasintha madate amene ozizaonongeka kale koma kumazisintha madate nkuzipasa chaka chimodzi kusogoloko. Tatseka kampani imene mapanga ya Zamu Investments imene mapanga Coffees soft drinks chifukwa cha zimenezi. Madera ngapo mu mzinda wa Lilongwe zatsimikizika kuti anthu amakondadi chakumwachi. A Charles Kandoje ndi mmodzi mwa anthu akukawale omwe amakonda chakumwachi. Coffees ndimamudziwa kwambiri nandi ndimamukondanso kwambiri. Mama kama flavor a creamy lemon ndi mango and coconut. These were my favorite. Umukoma ndi momwe Kandoje anayankhulira kutsatira kudziwa kuti kampani yopanga chakumwachi imapanga pogwiritsa ntchito katundu oti anatha mphamvu. Ndaona pa social media kuti aya kampani ya Zamu imagwiritsa zakumwa zimene zizi ma raw materials ake analopanga expire. Zidandikhudza kwambiri fo ine ndakuza ndi makonda chakumwa chimene chichi. Zidandikhudza kuti so chichitika nchani pese feda mwakale. Sindudziwa kuti ma effects ake amatenga nthawi yayitali koma ineyo ndine munthu amene ndakhala ndikumwa. Sodium benzoate, potassium sorbate, colorants, sugar, citric acid, carbonic acid komanso flavoring water ndi zipangizo zomwe amagwiritsira ntchito popanga chakumwachi. Atawunikira mwakuya za katundu yemwe kampaniyi imapangira chakumwachi komanso katundu wina yemwe amapangira chakumwachi yemwe anatha mphamvu yake. Mmodzi mwa aphunzitsi amaphunziro okhudza zakudya ku sukulu ya ukachenjede ya Mubas, Dr. Moses Chamba, ati kugwiritsa ntchito katundu wokutha mphamvu ndi koopsa pa umoyo wa munthu. Malinga ndi Dr. Chamba, pomwe katundu otha mphamvuyu amphatikiza ndi zipangizo zina zopangira chakumwachi, amapanga zinthu zina zomwe zimatha kuyambitsa matenda a kansa ya m'magazi komanso matenda ena omwe amadza kamba kudya zakudya zoonongeka. Research inaonetsa kuti chifukwa cha kupezeka kwa benzoate ndi citric acid zinthu zimene zimatha kuthandizira kugwirira ntchito limodzi
ndikupanga ndikubweresa zinthu zimene zimachedwa benzini. Ndiye benzini munthu akakhala kuti akudya amakhala kuti akudya limodzi ndi mabenzini aja, andi ndiye kuti pophatikiza pamenepo benzini uja ndi amene wakhala kudziwika bwinobwino kuti amatha kupangisa matenda ngati a kansa. Semetu kamba apapayi ndi kansa ya m'magazi. Mneneri ku unduna wa zaumoyo Adrian Chikumbe wati chiwerengero cha matenda a kansa ya m'magazi komanso matenda ena omwe amayamba kamba kodya zakudya zosayenera chakwera kuyambira mchaka cha 2022. Polankhulapo pa nkhaniyi, mkulu wa bungwe la Malawi Health Equity Network Mehin Ajojobe wapempha adindo kuti apitirire kugwira ntchito ndi bungwe la Malawi Bureau of Standards poyang'anira momwe makampani akupangira zakumwa ndi zakudya. Ajobe alimbikitsanso anthu kuti azinena ngati pali katundu yemwe akukayikitsa kapena ngati makampani anasintha masiku ake omwe katunduyi sakuyenera kugwiranso ntchito kapena kupezeka pa nsika. Anthu akamagula zinthu ngati aona vuto pa zakudya kachiliyonse akugula adzikanena ku Malawi Bureau of Standards, iwowo sangapezeke pena paliponse ndipo akudaliranso anthu kumakukozera kuti mwina tapeza chinthu chimene ndichowonongeka, tapeza chinthu chimene masiku ake anatha. Pakadali pano bungwe la Malawi Bureau of Standards mogwirizana ndi konsolo ya mzinda wa Lilongwe ataya katundu yemwe analanda ku kampani ya Zamu Investments owonongeka. Bungweli lalimbikitsanso kampani zomwe zimapanga zakumwazi komanso zakudya kuti zizionetsetsa kuti zili ndi ogwira ntchito oyenera omwe amaonetsetsa kuti zakudya zomwe akupanga zizikhala zapamwamba. Bungwe la MBS lafotokozaponso za milandu yomwe makampani amakayankha ngati akupanga zakudya ndi zakumwa posatsatira malamulo. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Munkhani za malonda, nthambi ya boma yotolera misonkho ya MRA yayamba ntchito yosaka anthu ozembetsa katundu mzipata za dziko lino kugwiritsa ntchito madrone. Izi zikudza kutsatira kumaliza ndondomeko zosula akadaulo oyendetsa madroni, kutenga ziphaso zoyendetsera madroni komanso kupereka uphungu kwa anthu amadera ozungulira zipata za mdziko lino. Eline Chimoyo ndi nkhani yonse. Pali chiyembekezo kuti ndalama zomwe zimatayika kudzera mu mchitidwe ozembetsa katundu zichepa kutsatira kukhazikitsidwa kwa ndege zing'onozing'ono zojambula pa Chingerezi drone m'malire a dziko lino. Mmene chimafika chaka cha 2024 kuchoka 2023, bungwe la MRA linakwanitsa kugwira katundu ozembetsedwa kwa ndalama zoposa 4 billion kwacha. Mkulu woona ndondomeko ya kauniuni wa ndegezi komanso katundu olowa mdziko muno a Charles Chata ati kuyamba kugwira ntchito kwa madrone kuthandiza kugwira akatyali omwe amazembetsa katundu. Yayenda ndithu mitunda okuti ndikutsimikizirani pano kuti madrone ayamba kuuluka, adabwera ma equipment enanso adafika, mapilot tinawo ndithu kuti tithe kugwira ntchito imeneyi. Panopo kwangotsala ndikupereka kuthenga kwa Malawi kuti madrone abwera, koma tisadayambe tiapeze nkuwaonetsa kuti ntchito yathu tidzigwira motere, chifukwa mukudziwa kale pamakhala maganizo ena osiyanasiyana kuti drone mwina nchopopera magazi. Tikufuna kuti community yathu idziwe kuti ayi si chimenezo. Ichi nchothandizira chida chothandizira anzathuwa kuti mwina tidule makosti amafuta kuti tisamayende mtunda wautali tizitsa zina kungona mwambamo ndikuona kuti uku kulibe chokachita tilowere mbali ya uku. Ndiye community iyi ndi imene ili ndithu yofunikira kuti tigwire nayo ntchito kupyolera mwa mafumu athu. Ilitu ndi vuto lalikulu lomwe likutikhudza ngati Malawi ku nkhani ya katundu olowa kumene sitikulandira msonkho okwanira chifukwa anthu angodzembetsa makatundu omwe ali ndi misonkho ikuluikulu monga mwina mowa foja omwe mwina kontera imodzi khoza matipatsa mwina yopitirira 45 million ndi zimene zingolowa. Ndondomeko yogwiritsa ntchito ndege zojambulazi idayenera kuyamba kumapeto kwa chaka chatha, koma inachedwerako kamba ka madongosolo a ntchito yogula katundu. Pakadali pano bungwe la MRA lasula ogwira ntchito kwana 21 omwe aziyendetsa madroniwa. Ndondomeko yogwiritsa ntchito madrone komanso ina yowunika mmene katundu akuyendera kuchokera kunja ikupereka chiyembekezo choti dziko lino lithana ndi mchitidwe ozembetsa katundu.
Elin Chimoyo, MBC Blantyre. Munkhani za masewero matimu a FCB Nyasa Big Bullets ndi Mighty Wanderers akukhwimitsa chitetezo cha masewero awo mu ligi ya TNM amene achitikira mulungu lino pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Polankhula ndi MBC, mkulu wa malonda ku timu ya Bullets Kelvin Moyo anati matimuwa akugwira ntchito limodzi poonetsetsa kuti chitetezo pa tsikuli chidzakhale chokomera onse amene adzaonere masewerowa. Amoyo anatinso akuyembekeza kuti masewerowa adzapanga ndalama zoposa 150 million kwacha. Sikuti taipanga enhance kuchoka mmene inalili mina soda biomaliza ichi. Tufuna polisi akhalepo ambiri, masichuwatiso akhalepo ambiri, ndipo sajja private security akhale ambiri. Timakondwa ife mpero choka menyedwa. Anthu ndikuchoka pamene pajapo ndikafika ku nyumba bwinobwino. Tsanangani nkhani ya ndalama timafuna kuti anthu atuluke bwinobwino, property yawo ngati magalimoto, property ya mashopu pafupi ndi stadium bala na shop like zina zotero zikhali zonse zija zili secure. Ndi security imenenso ili pamwamba kwambiri. Ndi tifuna anthu onse apangadi hiye ndithu kuti pobwera tsiku la mpirali asabwere ndi drink iliyonse ya mabotolo, ndiponso akaona anthu akugulisa anene kwa polisi. Tikufuna zimene zifa anthu ena amtha kuzigwiritsa ntchito ngati zida. Ndi zimene zisandikire stadium imene iyi. Anthu so alisayangane wina ndi nzake. Last time anthu magulisa matikiti achinyengo kundirande ndi malo ena otero, magulisa pafupi ndi malo magulisa matikiti. Anthu agule matikiti malo onse omwe maklabu awiri amene wa Bullets ndi Wanderers anena kuti matikiti akapezeke. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane na insomitu yake. President Mutharika wafika mboma la Mangochi kuchokera mu mzinda wa Blantyre kumene amagwira ntchito zina za boma. World Bank yalonjeza kuti ipereka $45 million ku boma la Malawi kuti agulire chakudya cha anthu 4 million amene akhudzika ndi njala chaka chino. Mulipoti lathu lapadera, MBC ikubweretsa poyera kampani ina mu mzinda wa Lilongwe yomwe ikugwiritsa ntchito katundu wopangira zakumwa oti anatha mphamvu yake. Tazani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali ni mzangayu Linley Mponda. Tukufunirani usiku wopambana. Madzulo abwino kwa nonse yakwananso nthawi ija ya zanyengo. Tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina komanso ya changululu madera ambiri a dziko lino. Tiyembekezerenso nyengo yotentha kupyola mulingo maka kuyambira la Mulungu likubwerali. Izi zili choncho kamba kampweya ochoka mnyanja